football. Did I say football? Oh, I'm sorry. Good morning, you guys. It's Olympic Day. It's 7 o'clock in the morning and it's India versus Great Britain. Women's hockey fight for bronze medal. Let's see what happens today because come on, this is so exciting. Our girls at this stage, yesterday our boys won. They made us proud. They made the whole country proud. And today, if the women win, imagine that'd be icing on the cake. And we really want that icing. Seriously want that icing. Let's see if that happens or not. By the way, just to give you a brief, India lost against Great Britain in the group stages by 4-1 and Great Britain is world number 4 team. So it's like they have an upper edge, no doubt about that. And also Great Britain won the gold medal in last Olympics in Rio 2016. So which is why they are going to give it all to at least retain something, to get something, since they're not fighting for the gold medal anymore. But they would want to go home with something in their hands. So they're going to give it everything. Our girls will have to fight harder to get this match, but then obviously nothing good comes easy. Out of the last 4 matches that India have played with Great Britain, 2 matches have ended up in a draw and 2 are won by Great Britain. So India has a big challenge today. Let's pray for our girls that they do it. And now I'm getting into the match. Oh, come on, defend. Oh, come on. So according to the rules, are going to be 4 quarters of 15 minutes each and हर क्वार्टर के बाद 2 मिनट का ब्रेक होने वाला है एंड सेकंड क्वार्टर के बाद 15 मिनट का ब्रेक होगा. अभी फर्स्ट क्वार्टर ओवर हो गया है और इस क्वार्टर में Great Britain looks so threatening. Seriously, whenever they go for attacking, it feels like we're going to concede because we are not very aggressive in defensing. So it seems like that we need to clear the ball first and that too as soon as possible. But we are not able to do that. But thank God, our goalkeeper Savita Punia, she has saved us because there have been 2 penalty corners for Great Britain and Savita Punia was all out. She saved us. She kept us in the game, and thank God that is happening. Now the thing is that India is playing well, but Great Britain, they're standing up to the reputation that they are the reigning champions and world number 4 and doing pretty well. अगर थोड़ा attacking mode में possession रखें अपने पास तो there's a possibility कि हम गोल पहले कर सकते हैं because it doesn't matter how many circle penetrations that you have had, and that is Great Britain have had 6 and India has had only 1. So I think थोड़ा अपने आप को काम करके पेशेंस रख के हम खेले तो हम ब्रॉन्ज मेडल जीत सकते हैं. बाय द वे अभी सेकंड क्वार्टर शुरू हो गया है, सो आई मीट यू आफ्टर दैट. अभी फर्स्ट गोल के बाद थोड़ा हेवाइट सा हो गए हैं हम एंड आई जस्ट होप हम थोड़ा पेशेंस रखें बिकॉज इट्स जस्ट 1 गोल और हम कर सकते हैं. थोड़ा पेशेंस. It's 2-1. India scores from the set piece. It's penalty corner. I'm so happy. So this Great Britain's goalkeeper is supposed to be the world's best goalkeeper, and we converted. We took our chance from the penalty corner, and I'm so happy. It's 2-1, and the confidence that this is going to give to our girls. And come on, we got that. Gurjeet Kaur is known to take very good set pieces, and she lived up to the expectation because she converted that, and that too when we needed it. Come on. We converted from another penalty corner. My God. Oh God, what is this happening? It's 2-2. This is what India needs. Wow, this can't be happening. Yes. Gurjeet Kaur. Oh my God. She is on fire. Oh, that woman, look at that. Yes. Wow, I'm so happy. We are back in the game and we turned it in this quarter. Imagine there have been 4 goals in this quarter, 2 by Great Britain and 2 by India. We equalized it and now we just have to go ahead and win this. We have to win this. Our girls are doing very good. Easy. Oh! Goosebumps, come on. What is this happening? This is another goal for India. I can't react to this. Is it being checked? So they are reviewing it. They're reviewing our 3rd goal. Come on, give us the goal. That's our goal. It's a goal for India. It's final now. All the review is done. India 3, Great Britain 2. Vandana Kataria's goal, and
Wow, what a match! Vandana Kataria has been one of the best goal scorers for us. She has got 4 goals in this Tokyo 2020. This was her 4th goal. Okay, तो मैं बताती हूँ हुआ क्या. Starting of the second quarter, India conceded a goal. इंडिया ने गोल कंसीड किया ग्रेट ब्रिटेन से. Starting of the second quarter, imagine. ठीक है, और वो डिफ्लेक्शन था बाय वन ऑफ आवर डिफेंडर्स, बट कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज फिर हमने अगला गोल कंसीड किया, मतलब 2-0. इंडिया वाज ऑन 0 एंड ग्रेट ब्रिटेन वाज ऑन 2, एंड आई थॉट ओके नाउ दिस इज वेरी स्कैरी बिकॉज कम ऑन, यू आर 2-0 डाउन अगेंस्ट अ टीम लाइक ग्रेट ब्रिटेन हु हैव ऑलरेडी बीटन यू इन ग्रुप स्टेजेस बाय 4-1. डर लगता है, कम ऑन, बिकॉज इट्स नॉट ईजी टू प्ले एट दिस स्टेज जब तुम कभी नहीं खेले हो. यू नो व्हाट, जैसे मैंने बताया 2016 ओलंपिक्स में ग्रेट ब्रिटेन ने गोल्ड मेडल जीता था, एंड नॉट ओनली दैट 1992 एंड 2012 में ग्रेट ब्रिटेन ने ब्रॉन्ज मेडल्स जीते हैं. तो अगेंस्ट अ टीम, एक्सपीरियंस टीम लाइक दैट, इंडिया इज on 3 goals यार उन्होंने मारे हैं, and such a good comeback by Team India. I am just so proud of our girls. They did brilliantly. And Gurjeet Kaur, she's known for taking set pieces जो penalty corner से लिए जाते हैं, and उसने convert करे वो यार, and that is the time when you need players like these, and she was there, she lived up to the reputation that, you know, everybody had about her. And a special mention to Salima Tete, she's 19 years old, 19 साल की है वो, और उन्होंने क्या रन लिया जिसकी वजह से हमको पेनल्टी कॉर्नर मिला, जिसकी वजह से गुरजीत कौर उन्होंने कन्वर्ट करा. आर गर्ल्स कैन डू इट, एक क्लियरली विजिबल है अभी इस स्टेज तक पहुंच के. इफ़ वी विन दिस ब्रॉन्ज मेडल, ये इंडियन हॉकी के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है. व्हेन आर मेन एज वेल एज वुमेन दे विन दिस मेडल, सो आई एम जस्ट होपिंग एंड प्रेइंग एंड एवरीथिंग दैट आई कैन डू एट द मोमेंट दैट आर girls they win this. Great Britain, they have equalized. It's 3-3 now. The third quarter is over and the scoreline is 3-3. Great Britain managed to get a goal. Now the fourth quarter is the final quarter and it's going to be very tough. अगर हम डिफेंड अच्छा कर पाएँ and जो सलीमा टेटे रन्स ले रही है उसको कन्वर्ट कर पाएँ, उसको प्रिडिक्ट कर पाएँ, so that we can get goals, because set pieces से गोल तो भाई चाहिए ही, no doubt about that. पर अब ये लास्ट क्वार्टर है and so much pressure. It's 3-3. Great Britain and India, and come on, our girls deserve this, and don't know, just let's see what happens in this quarter, but it's going to be very scary. Last quarter अभी शुरू ही हुआ था that Great Britain को भी पेनल्टी कॉर्नर मिला है. The worst thing is that उदिता हमारी डिफेंडर को येलो कार्ड मिला है जिससे कि 5 मिनट सस्पेंशन मिलेगा उसको. My God, 5 minute suspension in a 15-minute match. So the match is over and the scoreline was 4-3. India lost the match, and listen, I am not sad. No, our girls played with such brave heart and come on, they gave it all. पूरे मैच में मतलब जब भी it seemed like we were at a vulnerable position, उसी टाइम पे our girls shined the most. लास्ट क्वार्टर, फाइनल क्वार्टर में 7 मिनट्स के लिए, देखो 15 मिनट्स का मैच है, 7 मिनट्स के लिए वी वर प्लेइंग विद 1 मैन डाउन, सीरियसली. और उसी टाइम पे ग्रेट ब्रिटेन को चांसेस मिल जाते हैं एंड दे गो एंड कन्वर्ट, एंड यही हुआ था सेकंड क्वार्टर में भी. व्हेन 2 मिनट मतलब ग्रीन कार्ड मिला था तो 2 मिनट के लिए आर प्लेयर हैड टू गो आउट, और उसी टाइम पे दे कन्वर्टेड. सिर्फ एक गोल की वजह से रह गया, मे बी उसके बाद पेनल्टीज हो जाता अगर ये इक्वलाइज कर देते. पर यहाँ तक पहुँचना, एक लाइमलाइट में आना, आई थिंक दैट इज़ व्हाट वाज नीडेड फॉर इंडियन वुमेन हॉकी टीम, एंड दे हैव डन दैट. जिस तरह से ये कंपटीशन तक वो पहुँचे हैं, एक ब्रॉन्ज मेडल के लिए दे वो फाइटिंग. काइंड ऑफ प्लेयर्स दैट वी हैव, इट सीम्स लाइक देयर इज अ ब्राइट फ्यूचर फॉर टीम इंडिया. अगले ओलंपिक्स में मेडल पक्का है इंडिया का, क्योंकि जो टैलेंट है ना इंडियन गर्ल्स का, जो भी देखा सलीमा टेटे, the runs that she make, how good she is on the ball, the dribbles that she did, wow, brilliant, seriously brilliant. तो जिस तरह का अभी खेला गया है अगेंस्ट ग्रेट ब्रिटेन, दे आर वेरी एक्सपीरियंस टीम. ये उनका 3rd कंसेक्यूटिव मेडल है हॉकी में. 2012 में ब्रॉन्ज, 2016 में दे वन द गोल्ड मेडल, और तुम फाइनलिस्ट, तुम गोल्ड मेडल जो जीत चुके हैं उनके साथ खेल रहे हो, एंड यू गिव देम अ टफ फाइट. पूरे मैच में वी weren't playing defensively at all. It was पूरा attacking football from both the sides. It was a very beautiful football. Did I say football?
आई एम सॉरी, हॉकी फ्रॉम बोथ साइड्स, एंड बहुत अच्छा खेला गया है. एंड सीरियसली आई एम जस्ट सो प्राउड ऑफ आवर गर्ल्स दैट दे रीच्ड टिल हियर. एंड इतना एक्सपीरियंस मिला होगा हमारी वुमेन को इन हॉकी, एंड आई थिंक वी शुड टेक दैट एज अ पॉजिटिव साइन एंड मूव अहेड. एंड आई थिंक द कोच ही इज डन ब्रिलियंट जॉब विद आवर गर्ल्स. एंड लेट्स सी आगे क्या होता है, बट अभी के लिए तो चलो जो है वो है, बट स्टिल वेरी प्राउड. एंड men, they have won the bronze medal after 41 years. Men hockey team, how good is that? How good that feels. And come on, cut me some slack. Great Britain का ये 4th medal है ओलंपिक्स हॉकी में, 4th medal. और हमारी विमेन हॉकी टीम का ये 3rd टूर्नामेंट था. तब भी हम अटैकिंग फुटबॉल क्यों निकल रहे यार. By the way, I had to cover men's hockey match 2 yesterday at 7 a.m. but I was under the weather and I could not do that, so I thought why not go ahead and do this today. Okay, that is it from me today. If you watched the match, please comment below. Who did you think was the exceptional Indian player for you in today's match against Great Britain? Because for me, there have been plenty. Savita Punia's save, then Sarima Tete's runs, and also Gurjeet Kaur's set pieces. Brilliant. Simply brilliant. Please like, subscribe and share this video and hit that bell icon so you never miss a video from me. Thank you so much. Namaste.